quieta Gallia, caeserunt constituerat in Italiam ad conventus agendos proficiscetur. Ibi cognoscit de publii Clodii Caedi, senatusque consulto certur factus, ut omnes juniores Italiae coniurarent, dilectum tota provincia haber instituit. Eae res in Galliam Transalpinam celeriter perferundur, adunt ipsi et ad fingunt rumoribus Galli, quod res poscre iudabatur, retineri urbano motu Caesarem, nequin tantis descensionibus ad exercitum venire posse. Hac impulsi occasione, qui amante se populi Romani imperio subiectos tolerant, liberius atque audacios, de bello consilia inire incipiunt. Indictis inter se principes Galliae conciliis, silvestribus ac remotis locis, queruntur de Aconis morte, posse hunc casum ad ipsos recidere demonstrant, miserantur communem Galliae fortunam, omnibus policitationibus ac praemis deposcunt, qui belli initium faciunt, et sui capitis periculo Galliam in libertatem vindicant. In primis rationem esse habendam dicunt, priusquam meorum clandestina consilia ferantur, ut Caesarem exercitu intercludatur. Id esse facile, ut neque legiones audiant absente imperatori ex hibernis egredi, neque imperator sine praesidio ad legiones pervenire possit. Postremo in acie praestare interfici, quam non veterem belli gloriam libertatemque, qua maioribus acceperent, recuperare. Is rebus agitatis profitentur carnotes, e nullum periculum communis salutis causa recusare, principesque ex omnibus bellum facturos policentur, et quonem in praesente obsedibus caveri inter se non possint ne rese feratur, ut iure iurando ac fide sanciatur, petunt, collatis militaribus signis, cum moria iorum gravissima caerimonia contenetur, ne facto initio belli ab reliquis deserandur. Tum collaudatis carnutibus, dato iureirando ab omnibus qui aderant, tempore eius rei constituto, ab concilio discedetur. Ubi ea dies venit, carnotes cotuato et conconet rumno ducibus, desperatis hominibus, cenabum sinurato concurrunt quivesque Romanus, qui negotiandi causa ebi constituerant, in his Gaium Fufium quietam, honestum equitem Romanum, qui rei frumentaria iussu Caesaris praerat. Interficiunt, bonaque eorum diripiunt. Celeriter ad omnes Galliae civitatis fama perfertur, am ubicumque maior atque illustrior incidit res, clamore per agros regionesque significant, hunc ali deenceps excipiunt et proximis tradunt, ut tum acedit, namquae cenabi orientes sole geste essent, ante primum confectum vigiliam in finibus Avernorum audita sunt, quod spatium est milium passum circiter centum sexaginta. Simini ratione ibi vercingetrix, Celtilli filius, Arvernus, summae potenti aerolescens, cuius pater principatum Galliae totius obtenuerat, et obium causam, quod regnum appetebat, ab civitate erat interfectus, convocatis suis clientibus facile incendit. Cognito eius consilio ad arma concurretur, prohibetur ab gobanitione patrio suo, radiquisque principibus, qui hanc temptandam fortunam non existamabant, expellitur ex oppido Gergovia. Non destitit tamen, atque in agris habet delectum gentium ac perditorum. Hac coacta manu, quoscumque adet ex civitate ad suam sententiam perducit. Hortatur et communis libertatis causa arma capiant, magnisque coactis copiis adversarios suos, a quibus Paulo ante erat eiectus expellit ex civitate. Rex ab suis appellatur, dimittit quoque versus legationis, obtestatur ut in fide maniant. Celeriter sibi Senones, Parisios, Pictones, Cadurcos, Turonos, Aulercos,
Lemoices sandos reliquosque omnes, qui ocernum attingunt adjungit. Omnium consensu ad eum defertur imperium. Qua oblata potestate omnibus his civitatibus obseres imperat, certum numerum militum ad se celeriter ad duci iuvet, armorum quantum quaeque civitas domi, quodque ante tempus efficiat constituit. In primis sequitatuis studet. Summae diligentiae summam imperis e veritat madit, magniturne supplici dubitantes cogit. Nam maiore commisso delicto igni atque omnibus tormentis necat. Leviore de causa, auribus de sectis, aut singulis effosis oculis, domum remittit. Ut sint reliquis documento et magniturne poenae per terriant alios. Is supplicis celeriter coactu exercitu lucterium cadurcum, summae hominem audaciae, cum parte copiarum in rutenos mittit, ipse in Bituriges proficiscitur. Eius aduentu Bituriges ad aeduos, quorum erant in fide, legatus mittunt subsidium rogatum, quo facilius hostium copias sustenere possint. Aedui de consilio legatorum, quos Caesar ad exercitum reliquerat, copias equitatus peditatusque subsidio Biturigibus mittunt. Qui cum ad flumen ligerim venissent, quod Bituriges ab aeduis dividit, paugus dies ibi morati, neque flumen transire aus in domum revertundur, legatisque nostris renuntiant, se Biturigum perfidium veritos revertisse. Cubes id consilii fuisse cognoverent, ut si flumen transisent, una ex parte ipsi, altera arruernis se circumsisterent. Ideane de causa, cum legatis pronuntiarunt, an perfidia adducti fecerent, quod nihil nobis constat, non videtur procerto esse proponendum. Bituriges eorum discessus statum cum arruernis iunguntur. Is rebus in Italium Caesari nuntiatis, cum iam ille urbanos res virtute ignae Pompei commodiorem in statum pervenisse intellegrit, in Transalpinam Galliam profectus est. Eo cum venisset, magna difficultate adficiabatur, qua ratione ad exercitum pervenire posset. Nam si legiones in provincia marceseret, se absenti in etendere proelio de migaturas indelegebat. Si ipse ad exercitum contenderit, naeis quidem eo tempore qui quieti viderentur suam salutem recte committi videbat. Interim lucterius cadurcos in rutenos missus eam civitatem arruernis conciliat. Progressus in Etiobriges et Gabalos abutrisque obseres acipit, et magna coacta manu in provinciam Narbonum versus eruptionem facere contendit. Quare nuntiata Caesar omnibus consiliis ante vertendum existamavit, ut Narbonum proficisceretur. Eo convenisset, de mentes confirmat, praesidia in rutenis provincialibus, volcis aracomicis, tollusatibus circumque Narbonum, quae loca hostibus erant finitima, constituit. Partem copiarum ex provincia supplementumque, quod ex Italia adduxerat, in Helvios qui fine servanorum contingunt, convenire iubet. Is rebus comparatis, represso iam lucterio et remoto, quod intrare intra praesidia periculosum putabat, in Helvios proficiscitur. Et Simons Cevena, que arruernos ab Helviis discludit, durissimo tempore anni altissima nive iter imperiebat. Tamen discussa nive sex in altitudinem pedum, atque ita vis patefactis, summum militum labore ad fines arvernorum pervenit. Quibus oppressis in opinantibus, quod se Cevena ut muro munitos existamabant, ac ne singulari quidem umquam homini eo tempore anni semetae paturant, equitibus imperat, ut quam latissime possint vagentur, et quam maximum hostibus terrorum inferant. Caleriter haec fama ac nunti ad vercem geterigem perferundur, quem per terreti omnes arruerni circumsistunt, atque obsecrant, ut suis fortunis consolat,
neve ab hostibus dire piandum, praesertum cum videat omne ad se bellum translatum, quorum mille precibus per motus castrex biturigibus movet in arvernos versus. At Caesar bidum in his locis moratus, quod haec de vercingeterige usu ventur opinione praeceperat, per causam supplementi equitatusque cogendi ab exercitu discedit, brutum adolescentem his copiis praeficit, hunc monet, ut in omnes partes equitis, quam latissime pervagendur, daturum se operum, ne longius triduo ab castris absit, is constitutis rebus suis in ompinatibus, cum maximis potestit in eribus vienam pervenit. Ibi nactus recentem equitatum, quem multis ante diebus eo praemisrat, neque diurno, neque nocturno, et tenere intermisso per fine saeduorum in linguines contendit. Ubi duae legiones iamabant, ut siquiretim de sua salute ab aeduis iniretur consilii, celeritate praecurreret. Eo cum pervenisset, ad reliquas legiones mittit priusque omnes in unum locum cogit, quam de eus adventu arvernis nuntiari posset. Hac reg cognita, ercinget rixursus in bituriges exercitum reducit, atque inde perfectus corgobinum, boiorum obilum, quos ibi Helvetico proelio victos Caesar collocaurat aeduisque attribuerat, oppugnari instituit. Magnum haec res Caesari difficultatem ad consilium capiendum adferebat, si reliquum partem hiemis uno loco legiones contineret, ne stipendiaris aeduorum expugnatis cuncta Gallia deficeret, quod nullum amicis in eo praesidium videretur positum esse. Si maturius ex hibernis educeret, ne ab re frumentaria duris subvectionibus laboraret. Praestare visum est tamen omnis difficultatis perpeti, cum tanta contumelia cepta omnium suorum voluntatis alienare. Itaque cortatus aeduos de supportando comeatu praemittit ad boios qui de suo adventu dociant, hortenturque ut in fide maniant atque hostium impetum magno animus susteniant. Duabus agedinci legionibus, atque impedimentis totius exercitus relictis, ad boios proficiscetur. Altro die cum ad operum senum velauno dunum venisset, nequem post se hostem relinqueret, quo expeditiore refrumentaria uteretur, oppugnari instituit idque biduo circum valavit. Tertio die missis ex opero legatis deditione arma conferri, iumenta produci, se scentos obseris dari hubet. Ea qui conficeret, gaium trebonium legatum relinquit, ipse ut quam primum iter faceret, cenabum carnutum proficiscetur, quitum primum allato nuntio deo pugnatione valauno duni, cum longius eam rem ductum iri existemarent, praesidium cenabi tuendi causa, quod eo mitterent, comparabant. Huc biduo pervenit. Castris ante operum positis diei tempore exclusus in postrum pugnationem differt, quaeque remus suis sint militibus imperat, et, quod opium cenabum pons fluminis ligidis contingebat, veritus ne noctu ex opero profugerent, duas legiones in armis excubare iubet. Cenabensis Paulo ante in meriam noctem silentio ex opero egressi flumen transire coiperunt, quare per exploratores nuntiata, Caesar legiones quas expeditas esse iuserat, portis incensis intromittit atque opero portitur, ver paucis ex hostium numero desideratis quincunti caperendur, quod pontis atque itinerum angustiae multitudines fugam intercluserant. Opidum direpit atque incendit, praedam militibus donat, exercitum ligidum traducit atque in biturigum fines pervenit. Vercingetrix ubide Caesaris adventu cognovit, oppugnatione destitit atque obviam Caesari proficiscetur. Ille opidum biturigum positum in via Noviodunum oppugnari instituerat, quo ex opido
cum legati ad eum venissent oratum, ut sibi agnosceret suaeque vitae consuleret, ut claritate reliquas res configeret, qua pleraque erat consecutus, arma conferri, equos produci, obseres dari iuben. Parte iam obsudum tradida, cum reliqua administrarendur, centurionibus et paucis militibus intromissis, qui arma iumenteque conquirerent, equitatus hostium procluisus est, qui agmen vercinget rigis anteceserat. Quem simul atque opidani conspexerunt, atque in spem auxilii venerunt, clamore sublato arma capri, portas claudere, murum complere coiperunt. Centurione sinopedo, cum ex significatione gallorum novi aliquidabis iniri consilient elexissent, glariis districtis portas occupaverunt, suosque omnes in colmes receperunt. Caesar ex castris equitatum educi iuvet, proliumque equestre committit. Laborantibus iam suis Germanos equites circeter quadringentus submittit, quos ab initio habere secum instituerat. Eorum impetum Galli sustenere non potuerunt, atque in fugum coniecti multis amissis se ad agmen receperunt. Quibus proflegatis rursus oppidani perterriti, comprehensos eos, quorum opera plebem concitatem existemabant, ad Caesarem perduxerunt se seque ei dediderunt. Quibus rebus confectis Caesar ad operum avaracum, quod erat maximum munitissimum quae infinibus biturigum, atque agri fertilissima regione profectus est, quod eo opera recepto civitatem biturigum se in potestatem redacturum confidebat. Vercingetrix tot continuis in commodis velau noduni, cenabi, novio dunia ceptis suos ad concilium convocat. Doc et longe alia ratione, esse bellum gerendum atque antea gestum sit, omnibus modis huic reis studendum, ut pabulatione et comiatu Romani prohibiantur. Id esse facile, quod equitatu ipsi abundent, et quod anni temperi subleventur, pabulum secari non posse, necessario dispersos hostes ex aedificiis Petri, os omnes quotidi ab equitibus deleri posse. Praeterea salutis causa, rei familiaris commoda negligendam, vicus atque aedificia incendio portere, hoc spadio ab via quoque versus, quo pabulandi causa adire posse videantur. Harum ipsis rerum copiam subpetere, quod quorum in finibus bellum geratur, eorum opibus subleventur. Romanos aut in opium non laturos, aut magno periculo longius ab castris processuros. Nequi interesse, ipsos ne interficiant, impedimentis ne exuant, cubus amissis bellum geri non possit. Praeterea opida incendio portere, quae non munitione et loci natura ab omnis sint periculo tutum, ne suis sint ad detractandum militiam receptacula, ne Romanis proposita ad copiam comeatus praedamque tollendum. Haec si gravia aut acerba videantur, multo illa gravius aestimari debere, libros coniuges in servitutem abstrahi, ipsos interfeci, quae sit necesse accidere victis. Omnium consenso hac sententia probata, uno die amplius vigenti urbes biturigum incenduuntur. Hoc idem fitint reliquis civitatibus, in omnibus partibus incendia conspeciuntur, quae et si magnocum dolore omnes ferebant. Tamen hoc sibi solaci proponebant, ud se proper explorata victoria calertera missa recuperaturos confidebant. Deliberatur de avarco in communi concilium incendi placeret an defendi. Procumbunt omnibus Gallis ad pedes biturigis, ne pulcherrimam prope totius Galliae urbem, quae praesidio et ornamentos sit civitati, suis manibus succendere cogerendum. Facile se loci natura defensuros dicunt,
quod prope ex omnibus partibus flumine et palude circumdata unum habeat, et per angustum aditum. Datur petentibus venia, dissuadente primo vercinget rigi, post concedente et precibus ipsorum, et misericordia vulgi. Defensores opido idonei dedegundur. Vercinget rix minoribus caeserem itineribus subsequitur, et locum castris delegat paludibus seluisque munitum ab Avarico longe milia passum sedicim. Ibi percertos exploratores in singula diei tempora, quae ad Avaricum magerentur cognoscebat, et quid firi vellet imperabat. Omnes nostras pabulationes frumentationesque observabat, dispersosque, cum longius necessario procederent, ad oriabatur magnoque incommodo adficiebat, et si, quantum ratione provideri poterat, ab nostris occurrebatur, ut incertis temporibus diversisque itineribus iretur. Castris adiem partem opidi positis Caesar, quae intermissa flumine et appelluribus aditum, ut supradiximus, angustum habebat, agerem apparare, vinea sagre, turres duas constiture coepid. Nam circum valare, loci natura prohibebat. Dere frumentarea boios atque aeduos ad hortari non destitit, quorum altri, quod nullo studio agebunt, non multum adiuvabant, altri non magnis facultatibus, quod civitas erat exigua et infirma, galerter quod habuerunt consumpserunt. Summa difficultate rei frumentariae ad fecto exercitu tenuitate boiorum, in dirigentia aeduorum, in candis aedificiorum, usque ut cum plures dies frumentum milites carurint, et pecore ex longinquoribus vicis ad acto extremum famam sustentarent. Nulla tamen vox est abiis audita populi Romani majestate, et superioribus victoriis indigna. Quin etiam Caesar cum in opere singulas legiones appellaret, et si acerbius in opium ferens, se demissuram opugnationem diceret, universi abeo, ne id facet, patebant. Sic se cum plures annus illo imperante meruisse, ut nullam ignominiam acciperent, nusquam infecta re discederent. Hoc se ignominiae laturos locos in ceptam opugnationem redequissant. Praestare omnes perferre acerbitatis, cum non civibus Romanis, qui cenabi perfidia galorem interissent, perentarent. Haec eadem centurionibus tribunisque militum mandabant, ut per eos ad Caesarem deferendur. Cum iam muro turris appropinquassent, ex captivis Caesar cognovit, vercinget regem consumpto Pablo castra movisse, proprius Avaricum atque ipsum cum equitatu expeditisque, qui inter equites proliari consuesent, insidiarum causa eo profectum, quo nostros postero die pabulatum venturos arbitraretur. Quibus rebus cognitis media nocte silentio profectus ad hostium castra mane pervenit. Illi celeriter per exploratores seduentu Caesaris cognito, carros impedimentaque sua in artiore siloas abdiderunt. Copias omnes in loco edito, atque aperto instruxerunt. Quare enunciata Caesar celeriter sarcinas conferri, arma expedire iusit. Collis eret leneter ab infimo acclivis, unc ex omnibus ferre partibus palus deficitis, atque impedita cingebat non latior peribus quinquagindam. Hoc se col, interruptis pontibus Galli fiducia loci contenebant, genera timque distributi in civitates omnia vada, ac saltus eos paludis obtenebant, sic animo parati, ut si eam paludem Romani perrumpere conerendur, aesitantes premerent ex loco superiore, ut qui propinquitatem loci videret, paratus prope aequum Marte ad dimicandum existemaret, qui iniquitatem conditionis perspiceret inani simulationes sese ostentare cognosceret.
Indignantes milites Caesar, quod conspectum suum hostes perferre posen, tanto lo spatio interrecto, et signum proali exposcentes sedocet, quanto detrimento, et quod virorum fortium morte necessis, et constare victorium. Quoscum sic animo paratus videat, ut nullum pro sua laude periculum recusant, summais iniquitatis condemnari devere, nisi eorum vitam sua salute habeat carriorum. Sic milites consolatus eorum die reducet in castra, reliquaque quaero pugnationem pertinebant, opedi administrare instituit. Vercingeterix, cum ad suas redisset, proditiones insumalatus, quod castra propius Romanos movisset, quod cum omnia quitatu discesisset, quod sine imperio tantas copias reliquisset, quod eus discessu Romani tanta opportunitate et celeritate venissent. Non haec omnia fortuito, aut sine consilio accidere potuisse. Regnum illum Galliae male Caesaris concessu, quam ipsorum habere beneficio, talim modo accusatus et haec respondit, quod castra movisset, factum in opia pabuli etiam ipsi sortantibus, quod propius Romanos accessit persuasum loci opportunitate, qui se ipsum munitione defenderet. Equitum vero operam neque in loco palustri desiderari debuisse, et illic fuisse utilem, quos sint profecti. Summam imperii se consulto nulli discedentem tradidisse, neis multitudines studio admicandum impelleretur, qui rei propter animi mollitiam studere omnes videret, quod iutius laborem ferre non possent. Romani si casu intervenerint, fortunae, si ad cuius indicio vocati, huic habendum gratim, quod et paucitatem eorum ex loco superiore cognoscere, et virtutem despicere poturint, qui demicare non ausi turpiter se in castra receperint. Imperium se ab Caesare per proditionem nullum desiderare, quod habere victoria posset, quaeam esset sibi atque omnibus Gallis exploratum, quin etiam ipsis remittere, si sibi magis honorum tribure, quam ab se salutem accipre videantur. Haec ut in delegatis, inquit, dam me sincere pronuntiari, audite Romanos milites. Producit servos, quos in pabulatione paucis antidiebus exceperat, et fame vinculisque excruciaverat. Iamante edocti, quae interrogati pronuntiarent, milites se esse legionarios dicunt, fame et in opia eductos clam ex castris exisse, siquid frumenti aut pecuris in agris reperire possent. Simili omnem exercitum in opia premi, neciam vires sufficere, quam nec ferre operis laborem posse. Itaque statuisse imperatorem, si nihil in oppugnatione operi profecissent, triduo exercitum deducere. Haec, inquit, a me, Vercingetorix, beneficia habetis, quem proditionis insimulatis, cuius opera sine vestros sanguine, tantum exercitum victorem fame consumptum videtis, quem turpiter se ex fuga recipientem, nec quac civitas suis finibus recipiat, a me provissum est. Conclamat omnes multitudo et sumore armis concrepat, quod facere in eo consuerunt, quius orationem approbant. Summum esse Vercingetorigem ducem, nec de eus fide dubitandum, nec maiori ratione bellum administrari posse. Statuunt, ut 10 milia hominum delecta ex omnibus copiis in opidum mittandur, nec solis vitorigibus communem salutem comitendum censent, quod paene in eo, si id opidum retenuissent, summam victoriae constari intelegebant. Singulari militum nostrorum virtuti consilia, quiusque modi gallorum occurrebunt, ut est summae genus solertiae, atqued omnia imitande et efficienda, quae ab quoque traduntur, aptissimum. Nam et laquis falcis avertebant, quas cum destinaverant, tormentis introrsus reducebant,
et agerem cuniculis subtrahebant, eos gentius quod apureos magnae sunt ferrariae, atque omne genus cuniculorum notum atque usitatum est. Totum autem urum ex omni parte turribus contabulaverant, atque hascoris intexerant. Tum crebris diurnis nocturnisque eruptionibus aut agri ignem inferebant, aut milites occupatos in opere adorebantur. Et nostrarum turrium altitudinem, quantum has quotidianus ager expresserat, commissis suarum turrium malis adequabant, et apertos cuniculos praeusta et praecuta materia, et pice fervifacta, et maximi ponderis saxis morabuntur, monibusque appropinquari prohibebant. Muri autem omnes Gallici hac fere formas sunt. Trabes directae perpetuae in longitudinem paribus intervallis, distantes inter se binos pedes, in solo collocandur. Haeri vinciuntur introrsus, et multo agri vestiuntur, autem, quae diximus, intervalle grandibus in fronte saxis effaciuntur. Is collocatis et quagmentatis alius in super ordo adedur, ut idem illud intervallum servetur, neque inter se contingant traves, sed paribus intermissae spatis, singulis saxis interiectis arte conteniantur. Sic de inceps omne opus contexetur, dum justa muri altitudo expleatur. Hoc cum in speciem varietatemque opus deforme, non est alternis trabibus saxis, quae rectis lineis suos ordenes serunt. Tum ad utilitatem et defensionem urbium summam habet opportunitatem, quod et ab incendio lapis et ab ariete materia defendet, quae perpetuis trabibus pedes quad regenos, plerumque introrsus revincta, neque perrumpi, neque distrii, potest. Isto trebus impedita oppugnatione milites, cum toto tembre frigere, et assiduis imbribus tardarendur. Tamen continenti labore omnia haec superauirunt, et diebus vigenti quinque agerem latum peres trecenti et triginda, altum peres octoginta extruxerunt. Cum mis murum hostium paene contingeret, et Caesar ad opus consuetudine excubaret, militesque horteretur, ne quorum nino tempus ab opere intermitteretur. Paulo ante tertiam vigiliam est animadversum fumare agerem, quem cuniculo hostes succenderant, eodemque tempore toto muro clamore sublato, doabus portis ab utroque lateriturrium eruptio fiebot. Alli facis atque aridum materiam, de muro in agrem emenos iaciebant, picam reliquasque res, quibus signis excitari potest, fundebant, ut quo primum curreretur, aut qui referretur auxilium, vix ratio iniri posset. Tamen, quod instituto Caesaris semper duae legiones pro castris excubabant, pluresque partitis temporibus erant in opere, galeriter factum est, ut alii eruptionibus resisterent, alii turres reducerent, agerremque interscinderent, omnis vero ex castris multitudo ad restinguendum concurreret. Cum in omnibus locis, consumpta iam reliqua parte noctis pugnaretur, semperque hostibus spes victoriae redenter graretur, eo magis, quod de justos Pluteos turrium videbant, nec facile adire apertus ad auxiliandum edemet vertebant, semperque ipsi recentes de fessis succederent, omnemque Galliae salutem in illo vestigio temporis positam arbitrarendur, accidit inspectantibus nobis quod dignum memoria visum praeteriundum non existamavimus. Quidam ante portum opedi Gallus per manus sebi ac picis traditas glebas in ignem e regione turris proiciebant. Scorpione ab latere dextro traiectus ex animatusque concedit. Hunc ex proximis unus iacentem transgressus, eodem illo munere fungebatur, eadam ratione ictus Scorpiones ex animato alteri succesit, tertius et tertio quartus,
nec prius ille est a propugnatoribus, vacus relictus locus, quam restincto agri, atui omni ex partis sub motis hostibus, finis est pugnandi factus. Omni experti Galli, quod res nulla successerat, post rodie consilium ceperunt, ex opero profugere hortanti et iubente vercinget rigi, id silentio noctis conati, non magna iactura suorum sesi effecturo sperabant, proptere quod neque longe ab opero castra vercinget rigis saberant, et palus, quae perpetuo intercedebat, Romanos ad insequendum tardabant, iamque hoc facere noctu apparabant, cum materis familiae repente in publicum procurrerunt, flentesque proiectae ad pedes suorum omnibus precibus petierunt, ne se et communes liberos hostibus ad supplicium dederent, quos ad capiendum fugam naturae et virium infirmitas impediret. Ubi eos in sententia perstare viderunt, quod plerumque in summo periculo timor misericordiam non requit, conclamare et significare de fuga Romanis coiperunt, quod timore per terra Galli, ne ab equitatum Romanorum viae praeoccuparendur, consilio destituerunt. Post rodie Caesar promotaturi perfectisque operibus quae facere instituerat, magno coorto imbre non inutilem, hanc ad capiendum consilium tempestatem arbitratus est, quod Paulo incautius custodias in muro dispositas videbat, suosque languidius in opere versari usit, et quid firi velet ostendit. Legionibusque intravenias in occulto expeditis, cortatus ut aliquando pro tantis laboribus fructum victoriae perciperent, is qui primi murum ascendissent praemia proposuit, militibusque signum dedit. Illi subito ex omnibus partibus se volaverunt, murumque celeriter compleverunt. Hostes renova per terti, muro tribusque deiecti, in foro ac locis petentioribus cuniatim constituerunt. Hoc animo ut siqua ex parte obviam contraveneretum, acie instructa depugnarent, ubi neminem in aequum locum sese demittere, sed toto undique muro circum fundi viderunt. Veretine omninos spes fugae toleretur, abiectis armis ultimas opidi partes continenti impetu petivirunt. Parsque ibi, cum angusto exitu portarum, se ipsi premerent, a militibus partiam egressa portis ab equitibus est interfectam. Nec fuit quiscum, qui praedae studeret. Sic et cenabi caede, et labore operas incitati, non aetate confectis, non mulieribus, non infantibus pepercerunt. Deneque ex omni numero, qui fuit circeter milium quadringenta, vix octingenti, qui primo clamore auditus se ex opero eiecerunt, in columes ad vercinget rigem pervenerunt. Quos ille multa iam nocte silentio ex fuga excepit, virtus nec quoncastris exiorum concursu et misericordia vulgi seditio oreretur, ut proculin via dispositis familiaribus suis principibusque civitatum, disperandus deducendosque ad suos curaret, quae quique civitati pars castrorum ab initio obvinerat. Post rodie, concilio convocato, consulatus cohortatusque est nesse admurum animo demitterent, ne perturbarentur in communo. Non virtute, neque in acie vicisse Romanos, sed artificio, quorum et scientia pugnationis, quius rei fuirent ipsi imperiti. Errare, siqui in bello omnes secundos rerum proventus expectent. Sibi numquam placuisse avaricum defendi, quius rei testes ipsos haveret, sed factum imprudentia biturigum, et nimia obsequentia reliquorum uti hoc incommodum acciperetur. Id tamen se celeriter maioribus commodis sanaturum, nam quae ab reliquis Gallis civitatis desintirent, as sua de legendia adjuncturum atui unum consilium totius Galliae effecturum,
quius consensui ne orbis quidem terrarum possit obsistere, idque se prope iam effectum habere. Inter aecum esse abis communis salutis causa impetrari, ut castra munire institurent, quo facilius repentinos hostium impetus sustenerent. Fuit haec oratio non ingrata Gallis, et maxime, quod ipse animo non ide fecerat tanto accepto incommodo, neque se in occultum abdiderat, et conspectum multitudines fugerat. Plusque animo providere, et praesentire existem abatur, quod reintegra primo incendendum avarcum, post deserendum censurat. Itaque ut reliquorem imperatorum res adversae auctoritatem minunt, sic huius ex contrario dignitas incommodo accepto in dies augebatur. Simul in spem eniebant eius adfirmatione de reliquis adjungendis civitatibus. Primumque eo tempore Galli castra munire instituerunt, et sic erant animo consternati, homines insueti labores, ut omnia quae imperarentur sibi patienda existemarent. Nec minus cum est Pollicatus Vercingetorix animo laborabat, ut reliquas civitates adjungeret, atque eas donis Pollicitationibusque aleciebat. Uic rei idoneos homines delegebat, quorum quisque aut oratione subdula aut amicitiae facilime capre posset, qui avaraco expugnato refugerant, armandos estendiosque curat, simul ut de minutae copiae redintegrarentur, imperat certum numerum militum civitatibus, quem et quam ante die in castra educi velit, Sagittariosque omnes, quorum erat per magnus numerus in Gallia, conquiri et ad se mitti iubet. Is rebus celeriter id quod avarci deperierat expletur. Interim Teutomatus, Olviconis filius, rex nitio brigum, quius pater ab senatu nostro, amicus erat appellatus, cum magno equitum suorum numero, et quos ex Aquitania conduxerat ad eum peruenet. Caesar avarci cum plures dies commoratus, summamque ibi copiam frumenti et reliqui commiatus nactus, exercitum ex labore atque in opia refecit. Iam propi hieme confecta, cum ipso anni tempore ad gerendum bellum hocaretur, et ad hostem proficisci constituisset, sive eum ex polludibus silvisque elicere, sive obsidione premere posset, legati ad eum principes aeduorum veniunt oratum, ut maxime necessario tempore civitatis subveniat. Summo esse in periculo rem, quod cum singule magistratus antiquitus creari, atque regiam potestatem annum obtinere consuesent, duo magistratum gerant, et seiuterque eorum legibus creatum esse dicat. Orum esse alterum convictolituum, florentem et illustrem adolescentem, alterum cotum, antiquissima familia natum, atque ipsum hominem summae potentia et magnae cognationis, cuius frater vadet Iacus proximo anno eundem magistratum gesserit, civitatem esse omnem in armis, divisum senatum, divisum populum, suas cuiusque eorum clientelas, quod si diutius alatur controversia, fore uti pars cum parte civitatis confligat. Id ne accedat, positum in eius diligendia atque auctoritate. Caesar, retia bello atque hoste discedere detrimentosum esse existemabat, tamen non ignorans quantex dissensionibus incommode oriri consuesent, ne tante et tam conjuncta populo Romano civitas, quam ipse semper aluisset omnibusque rebus ornasset, ad vim atque arma descenderet, atque appars quae minus sibi confideret auxilia vercingeterige arceseret, quic rei praever tendum existemavit, et, quod legibus aeduora mis, qui summum magistratum obtinerent, excedere ex finibus non licerit, neque de iure aut de legibus eorum diminuisse videretur. Ipse in aeduos proficiscis statuit senatumque omnem et quos inter controversia esset ad se decetium evocavit.
cum prope omnes civitas eo convenisset. Docere turque paucis clam convocatis alio loco, alio tembre atque opportuerit, fratrem a fratere renuntiatum, cum leges duo ex una familia vivo utroque non sola magistratus creari vetarent, sed etiam in senatu esse prohiberent, quotum imperium deponere coegit, convicto litovim, qui per sacerdotes more equitatis intermissis magistratibus esset creatus, potestatem obtinere iusit. Hoc decreto interposito cohortatus aeduos, ut controversarium ac dissensiones oblivis querendur, atque omnibus omissis rebus, huic bellos servirent, eque quae meruissent praemia, ab sede victa Gallia expectarent, equi totumque omnem et peritum milia decem sibi celerter mitterent, quae in praesidiis rei frumentariae causa disponeret, exercitum in duas partes divisit. Quattuor legiones in senones Parisiosque labieno ducendas dedit, sex ipse in Avernus, ad opinum Gergovium secundum flumen Elaver duxit, equitatus partem illi attribuit, partem sibi reliquit. Quare cognita, vercingetrix omnibus interruptis eos fluminis pontibus ab altera fluminis parte iter facere coepit. Cum uterque utrimque exisset exercitus, in conspectu fereque, e regione castris castra ponebant, dispositis exploratoribus, necubi effecto ponte Romani copias traducerent. Erat in magnis Caesaris difficultatibus res, ne maiore maestatis partem flumine impediretur, quod non fere ante autumnum Elaver vado transiri solet. Itaque, ne id accideret, silvestri loco castris positis, e regione unius eorum pondium, quos Vercingetorix rescindendos curavorat, postero die, cum duabus legionibus in occulto restitit. Reliquas copias, cum omnibus impedimentis, ut consuerat misit, apertisque bustum quartibus, ut innumerus legionum constare videretur. Isquam longissime possent progredi iussis, cum iam ex diei temperi conjecturum ceperat in castra peruendum, istem sublicis, quorum pars inferior integra remanebat, pontem reficere coepit. Celerit er effecto opere, legionibusque traductis, et loco castris idoneo delecto, reliquas copias revocavit. Vercingetrix recognita, ne contra sum voluntatem dimicare cogeretur, magnis itineribus antecesit. Caesar ex eo loco quintis castris Gergovium pervenit, equestrique eo die proalio levi facto, perspecto urbis situ, quae posita in altissimo monte omnes aditus difficilis habebat, de expugnatione desperavit, de obsessione non prius agendum constituit, cum rem frumentarium expedisset. At Vercingetorix castris, prope operum positis, mediocribus circum se intervallis separatim singularum civitatium copias collocavarat, atque omnibus eius iugi collibus occupatis, quad despici poterat, horribilem speciem praebebat. Principesque earum civitatium, quos sibi ad consilium capiendum delegerat, prima luce quotidia ad se convenire iubebat, siuquid communicandum, siuquid administrandum videretur. Neque ullum fere diem intermittebat, qui nequestri proilo, interiectis Sagittaris, quid in quoque esset animi ac virtutes suorum perspiceret. Erat e regione operi coles sub ipsis radicibus montis, egregie munitus atque ex omni parte circumcisus, quem si tenerent nostri, et aquae magna parte, et populatione libera prohibituri hostes videbantur. Sedis locus praesidio abis non nimis firmo tenebatur. Tamen silentio noctis Caesar ex castris egressus, priusquam subsidio ex opero veniri posset, deecto praesidio potitus loco, dua sibi legiones collocavit, fossamque duplicem duodenum pedum a maioribus castris ad minora perduxit, ut tuto ab repentino hostium in cursu etiam singuli commiare possent.
Dum haec ad Gergovium gerontur, convicto litevis aedus, cui magistratem adjudicatum a Caesare demonstravimus, solicitatus ab Avernis pecunia, cum quibus tam adolescentibus colloquitur, quorum erat princeps Litavicus atque eius fratris, amplissima familia nati adolescentes, cum is praemium communicat hortaturque, ut se libros et imperio natos meminerent. Unum esse aeduorum civitatem, quae certissimum Galliae victoriam deteneat. Eius auctoritate reliquas contineri, quad traducta locum consistendi Romanis in Gallia non fore. Esse non nullus ec Caesaris beneficio et fectum, sic tamen, ut justissimam apudeum causam obtenurit, sed plus communi libertati tribuere. Cur enim potius aedui de suo iure, et de legibus ad Caesarem disceptatorem, quam Romani ad aeduos veniunt. Galerter adolescentibus et oratione magistratus et praemio deductis, cum se vel principes eius consilii fore profiterentur, ratio perficiendi quaerebatur, quod civitatem temere ad suscipiendum bellum aduci pos, non confidebant. Placuit ut Letavicus 10.000 midibus, quae Caesari ad bellum iterentur, praeficeretur atque educenda curaret, fratresque eius ad Caesarem praecurrerent. Reliqua qua ratione agi placiat constituunt. Litavicus excepto exercitu, cum media passum circeter triginta ab Gergovia besset, convocatis subito militibus lacrimans. O proveciscimur, inquit, milites, omnes noster equitatus, omnes nobilitas interrit, principes civitatis, et Praederix et viri Romarus, in simulati prodetiones ab Romanis indicta causa interfectis sunt, haec ab ipsis cognoscite, qui ex ipsa caeri fugerunt. Namego fratribus atque omnibus meis propinquis interfectis dolore prohibior, quae gesta sunt pronuntiare. Producontur hi quos ille educurat, quae dici velet, atque edem, quae Litavicus pronuntiaverat, multiturni exponunt. Multos equites aeduorum interfectos, quod collocuti cum Avernis dicerentur, ipsos se inter multitudinem militum occultasse, atque ex media caere fugisse. Conclamant aedui et Litavicum obsecrant, ut sibi consolat. Quasi vero, inquit ille, consiliis sit res, ac non necesse sit nobis Gergovium contendere, et cum Avernis nos met coniungere. Andubitamus quin nefareo facendere admisso Romani, iam ad nos interficiendos concurrant? Proinde, si quid nobis animi est, persequamur eorum mortem qui indignissime interierunt, atque hos latrones interfeciamos. Ostendit cives Romanos, qui eius praesidii fiducia una erant. Magnum numerum frumenti cum eatusque diripit, ipsos crudeliter ex cruciatos interfecit. Nuntios tot acuitate aeduorum dimittit, eodem mendacio de caede equitum et principum permovit. Hortatur ut simili ratione, at ipse fecerit suas injurias persequantur. Eporedrix aedus, summo loco natus adolescens, et summae domi potentiae, et una viridumarus, pariaetate et gratia, sed genere dispari, cum Caesar abdiviciacos sibi tradetum, ex humili loco ad summam dignitatem perduxerat, in equitum numero convenerant, nominatum abeo evocati. Is erat inter se de principatu contendo, et in illa magistratum controversia alter pro convicto litoi, alter pro coto summis opibus pugnaverant. Ex is Eperedrix, cognito Litavici consilio, media fere nocte rem ad Caesarem defert. Orat ne patiatur civitatem pravis adolescentium consiliis ab amicitia populi Romani deficere, quod futurum provideat, si se tot hominum milia cum hostibus conjunxerint, quorum salutem neque propinqui neglegere,
neque civitas levi momento aestimare posset. Magna adfectus solicitudine hoc nuntio Caesar, quod semper aeduorum civitati praecipue indulserat, nulla interposita dubitatione, legiones expeditas quatuor, equitatumque omnem ex castris seducit. Nec fuit spatium tali tempore ad contrahenda castra, quod res posita in celeritate videbatur. Gaium Fabium legatum, cum legionibus tuabus, castris praesidio relinquit. Fratres Litavici, cum comprehendi iusisset, Paulo ante reperit ad hostes fugisse. Ad hortatus milites, ne necessario tempore teneris labore permoviantur, cupidissimis omnibus progressus media passum quinquet vigenti, agmen aeduorum conspicatus, immissu equitatu et reorum oratur atque impedit, interdicitque omnibus nequemquam interficiant. Epere dirigem et virodomarum, quos illi interfectos existam abant, inter equites versari suosque appellare iubet. His cognitis et Litavici fraude perispecta, aedui manus tendere, deditionem significare et proiectis armis mortem deprecare incipiunt. Litavicus cum suis clientibus, quibus more galorem nefas est, etiam in extrema fortuna deserere patronus, Gergoviam profugit. Caesar nuntis ad civitatem aeduorum missis, quis suo beneficio conservatus docerent, quos iure belli interficere potuisset, tribusque horis noctis exercitui ad quietum datis castra ad Gergoviam movit. Medio ferie tenere equites a Fabio missi, quanto res in periculo fuerit, exponunt. Summis copiis castra oppugnata demonstrant, cum crebro integri de fessis succederent, nostrosque assiduo labore defatigarent, cubus propter magnitudinem castrorum perpetuo esset istem in vallo permanendum. Multitudine sagittarum, ad omnes generis telorum multos vulneratos, ad haec sustinendum magno usui fuisse tormentam. Fabium discesso eorum duabus relictis portis substruere ceteras plutuosque vallu adere, et se in posturum diem, similemque casum apparare. Ist rebus cognitis, Caesar summo studio militum ante ortum solis in castra peruinit. Dum haec ad Gergovium geruntur, aedui primis nuntis ab Litavico acceptis, nullum sibi ad cognoscendum spatium relinquunt. Impellit alius Avaritiam, alius iracundia et temeritas, quae maxime illi hominum generi est innata, ut levum auditionem habiant pro rei comperta. Bona civium Romanorum direpiunt, caedes faciunt, in servitutem abstrahunt. Adiuat rem proclinatum convicto Litavis plebemque ad furorem impellit, ut facinere admisso ad sanitatem reverti podeat. Marcum Maristium, tribunum militum, iter ad legionem facientem fide data, ex opiro Cabilono educunt. Idem facere cogunt eos, qui negotiandi causa ibi constiterant. Hos continuo in tenere adorti, omnibus impedimentis sexuunt. Repugnantes diem noctemque obsident, multis sutrimque interfectis maiorem multitudinem armatorum concetant. Interim nuntio alato omnes eorum milites in potestate Caesaris teneri, concurrunt ad Aristium, nihil publico factum consilio demonstrant, quaestionem de bonis direptis decernunt, Litavici fratrumque bona publicant, legatus ad Caesarem sui purgandi gratia mittunt. Haec faciunt recuperandorum suorum causa, sed contaminati facinere et capti compendio ex direptis bonis, quod eares ad multos pertinebat, et timore poenae exterreti consilia clam de bello inire incipiunt, civitatesque reliquas legationibus solicitant. Quae temetsi Caesar intelegebat, tamen quam mitissime potest legatus appellat.
Nil se propter inscientiam levitatemque vulgi gravius de civitate judicare, neque sua in aeduos benevolentia diminuere. Ipse maiorem Galliae motum expectans, ne ab omnibus civitatibus circumsisteretur, consilia inhibant, quam admirum ab Gergovia discederit, ac rursus omnem exercitum contraherit. Ne profectio nata ab timore defectionis similis fugae videretur. Haec cogitanti accidere visa est facultas bene rei gerendae, namcum in minora castra operis perspiciendi causa venisset, anviduertit colum, qui ab hostibus tenebatur, nudatum hominibus, qui superioribus diebus vix prae multitudine cerni poterat, admiratus quaerit ex perfugis causam, quorum magnus erium quotidie numerus confluebat, constabet inter omnes, quod iam ipse Caesar per exploratoris cognoverat, dorsum esse eius iugi prope aequum, sed hunc silvestrem et angustum, quae esset aditus ad alterem partem opidi, huic loco vehementer illos temere, nec iam aliter sentire, uno colle ab Romanis occupato, si alterem amisissent, quin paene circum valati atque omni exitu, et pabulatione interclusi viderentur. Ad hunc muniendum omnes avercen getrige evocatos. Ac recognita, Caesar mittit cum plure sequitum turmas, is de media nocte imperat, ut Paulo tumultuosius omnibus locis vagerentur. Prima luce magnum numerum impedimentorum ex castris mulorumque produci, deque histramenta detri, mulionesque cum cassiribus sequitum specie ac simulatione collibus circumvehi iubit. Is paucos adit equites qui latius ostentationis causa agerentur. Longo circuitu eastem omnes iubit petere regiones. Haec procul ex opero videbantur, ut erat a Gergovia de spectus in castra, neque tanto spatio certi quid esset explorari poterat. Legionem unam eodem iugo mittit et Paulum progressam inferiore constituit loco silvisque occultat. Augetur Galli suspicio, atque omnes illo ad munitionem copiae traducuntur. Vacua castra hostium Caesar conspicatus, tectis insignibus suorum occultatisque signis militaribus raros milites, ne ex opero adverterentur, ex maioribus castris in minora traducet, legatisque, quos singulis legionibus praefecerat, quid firi velit ostendit. In primis monet ut continuant milites, ne studio pugnandi, aut spe praedae longius progredeantur. Quid iniquitas loci habeat in comedi proponit, hoc una celeritate posse mutari, occasiones esse rem non proidi, is rebus expositi signum dat, et ab dextra parte alio escensu eodem tempere aeduos mittit. Opedi murus ab planitie, atque initio ascensus recta regione, si nullus anfractus intercederet, 1200 passus aberat. Quidquid huc circuitus ad moliendum clivum acceserat, id spatium itineris augebat. Ab medio fere colle in longitudinem, ut natura montis ferebat, ex grandibus saxis sexpedum murum, qui nostrorum impetum tardaret, praeduxerant Galli, atque inferiore omnis spatio vacuo relicto, superiorem partem colles susque ad murum opidi densissimis castris compleurant. Mirete status signo celeriter ad munitionem perveniunt, eamque transgressi trinis castris podiuntur, ac tanta fuit in castris capiendis celeritas, ut Teutomatus rix neti obrigum subito inter bernaculo oppressus, ut meridie conquieurat, superiore corporis parte nudata, vulnerato equo, vix se ex manibus praedantium militum me riperit. Consecutus id quod animo proposurat, Caesar receptui cani iusit legionisque decimae, quacum erat, continuo signa constituit,
ac reliquarum legionem milites non exauditos sono tubae, quod satis magna vallis intercedebat, tamen ab tribunis militum legatisque, ut erat a Caesare praeceptum, retinebantur. Sed de latis spe celeris victoria, et hostium fuga, et superiorem temporum secundis proelis, nihil adeo ardum sibi esse existem avirunt, quod non virtute consequi possent, neque finem prius sequendi fecerunt, quam muro oppidi portisque appropinquarunt. Tum vero ex omnibus urbis partibus orto clamore, qui longius aberent repentino tumulto perterreti, cum hostem intra portas esse existemarent, sese ex oppido eie cerunt. Matris familiae de muro estem argentumque actabant, et pectere nudo prominentes passis manibus obtestabantur Romanos, ut sibi parcerent neu, sicut avarici fecissent, ne a mulieribus quidem atque infantibus abstinerent. Non nullae de muris per manus de missae sese militibus tradebant. Lucius Fabius, centurio legionis octavae, quem inter suos eodie dixisse constabet excitaris se avere censibus praemis neque commissurum, ut prius quisquam murum ascendrit, tres suos nactus munipalaris, atque avis sublevatus murum ascendit, os ipse rursus singulos exceptans in murum extudit. Interim qui ad alterem partem opedi, ut supra demonstravimus, munitionis causa convenerant, primo ex audito clamore, inde etiam crebris nuntiis incitati, operum a Romanis teneri, praemissi sequitibus magno concurso eo contenderunt. Eorum ut quisque primus venerat, sub muro consistebat, suorumque pugnantium numerum hagebat. Quorum cum magna multituro convenisset, matris familiae, quae Paulo ante Romanis de muro manus tendebant, suos obtestari, et more Gallico passum capillum ostentare, liberosque in conspectum proferre coiperunt. Erat Romanis nec loco, nec numero aeque contentio. Simul et cursut spatio pugnae defatigati, non faclere centes atque integros sustenebant. Caesar, cum in equo loco pugnari hostiumque ageri copias videret, praemetio in suis ad titum sextium legatum, quem minoribus castris praesidio reliquarat, misit, ut cohortes ex castris scelerite reducerit, et sub infimo coli ab dextro latere hostium constitueret, ut si nostros loco de pulsos vidisset, quo minus libere hostes insequerentur terrerit. Ipse Paulum ex eo loco cum legione progressus subi constituerat, e juventum pugna expectabat. Cum acerrime comminus pugnaretur, hostes loco et numero nostri virtute confiderent, subito sunt aedui visi ab lateri nostris aperto, quos Caesar ab dextra parte aleo ascensu manus distinendae causa miserat. His similitudine armorum vehementer nostros perterruirunt, ac temetsi dextris humeris exertis anima duertebantur, quod insigne pactum esse consuerat, tamen id ipsum sui fallendi causa milites ab hostibus factum existemabant. Eodem tempore, Lucius Fabius, centurio, quique una murum escenderant, circumventi atque interfecti muro praecipitabantur. Marcus Petronius, eiusdem legionis centurio, cum portem excidere conatus esset. A multitudine oppressus, ac sibi desperans multis iam vulneribus acceptis, manipularibus suis, qui illum secuti erant. Quodiam, inquit, me una vobiscum seruare non possum, vest traequidem certe vitae prospiciam, quosque peritate gloriae ductus in periculum deduxi, vos stata facultate vobis consulite. Simul in medios hostes irrupit, duobusque interfectis relicos a porta Paulum submovit, conantibus auxiliaris suis. Frustra, inquit, meae vitae subvenire conamini,
quem iam sanguis viresque deficiunt, proinde habite, dum est facultas, vosque ad legionem recipete, et apudnans post Paulum congedit, ac suis saluti fuit. Nostri, cum undique premerentur, sex et quadraginta centurionibus amissis deiectis sunt loco, sed intolerantius Gallos insequentes legio decima tardavit, quae pro subsidio Paulo aequiore loco constituerat, ancrursus tertiae decimae legiones cohortes exciperunt, quae ex castris minoribus eductae cum Tito Sextio legato ceperant locum superiorum. Legiones ubi primum planitiam metigerunt, infestis contra hostes signis constituerunt, Vercingetrix ab radicibus colles suos intra munitiones reduxit. Eo die midetes sunt Paulo minus septingenti desiderati. Postero die Caesar Contione advocata temeritatem cobritatemque militum reprehendit, quod sibi ipsi iudicavissent quo procedendum, aut quid agendum videretur, neque signo recipiendi dato constituissent, neque ab tribunis militum legatisque retineri potuissent. Exposuit quid iniquitas loci posset, quid ipse alivaricum sensisset, cum sine duce et sine equitatu de prehensis hostibus exploratam victoriam dimississet, ne paro modo detrimentum in contentione propter iniquitatum loci accederet. Quanto opere eorum animi magnitudinem admiraretur, quos non castrorum munitiones, non altitudo montis, non murus operi tardare potuisset, tanto opere licentiam, arrogantiamque reprehendere, quod plus sequam imperatorem de victoria, atque exitu redum sentire existamarent, nec minus se ab milite modestiam et continentiam, quam virtutem atque animi magnitudinem desiderare. Hac habita Contione, et ad extremum orationem confirmatis militibus, ne ob hanc causam animo permoverendur, niu quod iniquitas loci atulisset, id virtuti hostium tribuerent. Erem de profectione cogitans, quae ante senserat legiones ex castris eduxit, aciemque idoneo loco constituit. Cum Vercingetrix, nihil magis in aecum locum descenderit, levi facto equestri prolio, atque secundo in castra exercitum reduxit. Cum hoc idem postero die fecisset, satis ad Gallicum ostentationem minuendam, militum quae animos confirmandos factum existamans in aeduos movit castro. Netum quidem in secutis hostibus tertio die ad flumen elaver venit, pontem refecit exercitumque traduxit. Ibi avirdo maro, atque epere drigi, aeduis appellatus discit, cum omni equitatu litavicum ad sollicitando saeduos profectum, opus esse ipsos antecedere, ad confirmandum civitatem, et si multis iam rebus perfidiam aeduorum perspectam habebant, atque horum disceso ad maturari defectionem civitatis existamavat, tamen eos retinendos non constituit, ne aut inferri in iuream videretur, aut dare timores alicum suspicionem. Discedentibus his breviter sua in aeduos merita exposuit, quos et quam humides ecipisset, cum pulsos in opera, multatus agris omnibus ereptis copiis, impositus stipendio, obsidibus summa cum contumelia extortis, et quam infortunam quamque in amplitudinem deduxisset, ut non solum in pristinum statum redisent, sed omnium temporum dignitatem et gratiam antecissis viderendur. Is datis mandatis eos ab se dimissit. Novio dunum erat operum aeduorum ad ripas ligris opportuno loco possidum. Huc Caesar omnes obsidis Galliae, frumentum, pecuniam publicum, suorum atque exercitus impedimentorum magnam partem contulerat. Huc magnum numerum equorum ius belli causa in Italia atque Hispania coemptum miserat. Eo cum eperedrix virido marusque venissent, et de statu civitatis cognovissent, litavicum bibracti ab aeduis receptum, quod est oppidum apud eos maximae auctoritatis,
convicta literum magistratum, maddamque partem senatus adiem convenisse, legatus ad vercinget rigem de pac et micetia concilianda publicae missos, non praeter mittendum tantum commodum existam averunt. Et aquae interfectis novioduni custodibus, quique eo negotiandi causa convenerant, pecuniam atque equus inter se partiti sunt, obsere civitatem bibracte ad magistratum deducendos cura virunt. Operum, quora se teneri non posse judicabant, nequi esset usui Romanis incenderunt. Frumenti quod subito potuerunt, navibus avexerunt, reliquum flumine atque incendio corruperunt. Ipsi ex finitimis regionibus copias scogerim, praesidia custodiasque ad ripas ligres disponere, equitatumque omnibus locis iniciendi timoris causa ostentare coiperunt. Si a bre frumentaria Romanos excludere, ad ductos in obbia in provinciam expellere possunt. Quam ad spem multum meos adiuabat, quod liger ex nivibus creverat, ut omnino vado non posse transiri videretur. Quibus rebus cognitis, Caesar maturandum sibi censuit, si esset in perficiendis pontibus periclitandum, ut prius quam essent maioris eo coactae copiae dimicaret, nam ut commutato consilio iter in provinciam converteret, id nemetu quidem necessario faciendum existem abit, cum infame atque indignitas rei et appositus mons cavena, verumque difficultas impediebat, tum maxime quod abiuncto labieno, atque is legionibus quas unam miserat vehementer timebat. Itaque admodum magnis diurnis nocturnisque itineribus confectis contra omnium opinionem ad digerem venit, vadoque perequite sinuento pro rei necessitate opportuno, ut bracia modo atque humri ad sustenend arma liberi ab aquae esse possent, disposito equitatu, qui influminis refringeret, atque hostibus primo aspectu perturbatis, in columum exercitum traduxit, frumentumque in agris et pecris scopium nactus, repleto his rebus exercitu, iter in senones facere instituit. Dum haec apud Caesarem geruntur, Labienus eo supplemento, quod nuper ex Italia venerat, relicto agedinci, ut esset imperimentis praesidio, cum quatuor legionibus Lutetiam proficiscetur. Id est operum perisiorum, quod positum est in insula fluminis sequanae, cuius seduentu ab hostibus cognito magnae ex finitimis civitatibus copiae convenerunt. Summa imperii traditur Camulogeno Aulercu, qui prope confectus aetate, tamen propter singularem sciendiam rei militaris ad eum est honorem evocatus. Is cum animadvertis et perpetuam esse paludem, quae influeret in sequanam atque illum omnem locum magnoperi imperiret, hic concedit nostrosque transitu prohibere instituit. Labienus primo vinias agri, Cratibus atque agere poludem explere, atque iter munire conabatur. Post quam difficilius confiri animadvertit, silentio e castris tertia vigilia egressus eodem quo venerat itinere metius sedum peruinit. Id est operum senunum in insula sequanae positum, ut Paulo ante de Lutetia diximus, deprehensis navibus circiter quinquaginta, caleriterque conjunctis atque eo militibus impositis, et rei noitate perterritis operanis, quor magna pars erat ad bellum evocato, sine contentione opiro potitur. Refecto ponte, quem superioribus diebus hostes resciderand, exercitum traducit et secundo flumine ad Lutetiam iter facere coipit. Hostes recognita abis, qui metios sedo fugerant, Lutetiam incendi, pontesque eos opedi rescendi jubent, ipsi profecti Apulude ad ripas sequanae e regione Lutetiae contra Labieni castra considunt. Iam Caesar a Gergovia discessisse audiabatur, iam de aeduorum defectione, et secundo Galliae motu rumores adferebantur,
gallique in colloquiis interclusum attendere, et ligri caesarem in opia frumenti coactum, in provincium contendisse confirmabant. Bellovaci autem defectione aediorum cognita, qui ante erant per se infidelis, manus cogre, ant quae aperte bellum parare coiperunt. Tum Labienus tanta ridum commutatione longe aliud sibi capiendum consilium, atque ante ascenserat intellegebat. Neque iam, ut aliquid adquireret prolioque hostes lacesseret, sed ut in columam exerctum agidinquum reduceret, cogitabat. Namque altera ex parte Bellovaci, quae civitas in Gallia maximum habet opinionem virtudes, instavant, alteram Camulogenus, parato atque instructo exercitu tenebat. Tum legiones ab praesidio, atque impedimentis interclusas, maximum flumen distenebat. Tantis subito difficultatibus obiectis ab animi virtute auxilium petendum videbat. Sub vesperum consilio convocato cohortatus, ut ea quae imperasset diligenter industrieque administrarent, navis, quas metius sedo deduxerat, singulas sequitibus Romanis attribuit, et prima confecta vigilia quattuor milia passum secundo flumine silentio progredi, ibique se expectari iubet. Quinque cohortes, quas minime firmas ad amicandum esse existemabat, castris praesidio relinquit. Quinque justum legiones reliquas de media nocte, cum omnibus impedimentis adverso flumine, magno tumultu proficisci imperat. Conquirit etiam lintris. As magnus sonetur remorum incitatas in eandem partem mittit. Ipse post Paulo Selendio egressus cum tribus legionibus eum locum petit quo naves appelli userat. Eucum esset ventum, exploratores hostium, ut omni fluminis parte erant dispositi, inopinantis, quod magna subito erat cohorta tempestas ab nostris opremuntur. Exercitus sequitatusque equitibus Romanis administrantibus, quos ei negotio praefecerat, calerter transmittitur. Uno fere tempris sub lucem hostibus nuntiatur, in castris Romanorum praeter consuetudinem tumultuari, et magnum miriagmen adverso flumine sonitumque remorum in nearem parte auxaudiri, et Paulo infra milites navibus transportari. Cus rebus auditis, quod existamabant tribus locis transire legiones atque omnes perturbatos defectione aeduorum fugam parare, suas quoque copias in tris partis distribuerunt. Nam praesidio e regione castrorum relicto, et parva manu metius sedum versus missa, quae tantum progrediatur, quantum navis processissent, reliquas copias contra Labienum duxerunt. Prima luce et nostri omnes erant transportati, et hostium acies cernebatur. Labienus milites cohortatus, ut suae pristinae virtutes et secundissimorum proliorum retinerent memoriam, atque ipsum Caesarem, quius ductus saepe numero hostes superassent, faesentem ad esse existamarent, dat signum proelii. Primo concurso ab dextro cornu, ubi septima legio constiterat, hostes peluntur atque in fugam coniciontur. Ab sinistro, quem locum duodecima legio tenebat, cum primi ordenes hostium transfixi pilis concedissent, tamen acerrime reliqui resistebant, nec dabet suspicionem fugae quisquam. Ipse dux hostium Camulogenus suis aderat atque eos cohortabatur. Incerto nunc etiam exitu victoriae, cum septimae legiones tribunis esset nuntiatum, quae in sinistro cornu gererentur, postergum hostium legionem ostinderunt signaque intulerunt. Ne eo quidem tempore quisquam loco cessit, sed cercum venti omnes interfectiquis sunt. Eandem fortunam tulit Camulogenus. Adi, qui praesidio contra castra Labieni erant relicti, cum proelium commissum audissent, subsidio suis ierunt, collemque ceperunt, neque nostrorum militum victorum impetum sustenere potuerunt.
sic cum suis fugientibus permixti, quos non silvae montesque texerunt, ab equitatus sunt interfecti. Hoc negotio confecto labienus revertetur agedingum, ubi impedimenta totius exercitus relicta erunt, inde cum omnibus copiis ad Caesarem peruinit. Defectione aeduorum cognita, bellum augetur, legationes in omnes partes circum mittundur, quantum gratia auctoritate pecunia valent, ad solicitandas civitates nituntur, nacti obsides, quos Caesar apereos deposurat, orum supplicio debitantes territant. Petunt a vercingeterigi aedui ut ad se veniat rationesque belli gerendi communicet. Rei impetrata contendunt ut ipsis summa imperii traratu, et rei in controversium deducta totius Galliae concilium vibracte indicetur. Eodum conveniunt undique frequentis, multitudines suffragiis res permittetur, ad unum omnes recingeterigim probant imperatorem. Ab hoc concilio remi, linguanes treveri affuerunt, illi, quod amicitiam Romanorum sequebantur, treveri, quod aberant Longius et ab Germanis premebantur, quae fuit causa, quare toto abessent bello et neutris auxilia mitterent. Magno dolore aedui ferunt sed iectus principatum, queruntur fortunae commutationem et Caesaris indulgentiam in se requirunt, neque tamen suscepto bello sum concilium ab reliqui separare audent. In viti summa spe redescentes ap Rederix et Virdomarus vercingeterigi parent. Ipse immerat reliquis civitatibus obseres diemque ei rei constituit, omnes equites, quindecim milia numero, calerter convenire iubet. Peritatu, quem antia habuerit, se fore contentum dicit, neque fortunam temptaturum, aut in acie dimicaturum, sed quoniam abundet equitatu, per facile esse factu frumentationibus pabulationibus quae Romanos prohibere. Aequo modo animos sua ipsi frumenta corrumpant ad efficiaque incendant, qua rei familiaris iactura perpetuum imperium libertatemque se consequi videant. Is constitutis rebus aeduis segusiavisque, qui sunt finitimi provinciae, decem milia peritum imperat, huc adet equites octingentus, is praeficit fratrem ep Rederigis, bellumque inferri alla brogibus iubet. Altera ex parte Gabelos, proximosque pagos Arvernorem in Helvius, etum Rutenus cadurcosque, ad fines volcarum aracomicorum depopulandus mittit. Nihilo minus clandestinis nuntis, legationibusque allobergas sollicitat, quorum mentes nondum ab superiore bello resedis esperabat. Orum principibus pecunias, civitati autem imperium totius provinciae pollicetur. Ad hos omnes casus provisa erunt praesilia cohortium duarum et viginti, quae ex ipsa provincia ab Lucio Caesare legato, ad omnes partes opponebantur. Helui suas ponte, cum finitimis proelio congressi pelluntur, et Gaio Valerio Donotauro, Caburi filio, principe civitatis, cum pluribusque aliis interfectis intra opera ac muros compelluntur. Allobrogis, Crebris, ad Rodanum dispositis praesidiis, magna cum cura diligentias suos fines tuendur. Caesar, quod hostes equitatus superiores essient elegebat, et interclusis omnibus itineribus nulla rex provincia atque Italia sublevari poterat, trans Rhenum in Germania mittit, res civitatis qua superioribus annis pacavarat, equitesque ab his arcessit et levis armeturae peritis, qui inter eos proliari consuerunt. Eorum eduentu, quod minus idoniis equis sutebantur, a tribunis militum reliquisque equitibus Romanis atque evocatis, equo sumit Germanisque distribuit. Interia, dum haec geruntur,
hostium copiae exer vernis sequitesque quitoti Galliae erant imperati conveniunt. Magno horum coacto numero, cum Caesarem sequenos per extremus lingrum fines iter faceret, quo facerius subsidium provinciae ferri posset, circiter milia passum decem ab Romanis trinis castris Vercingetorix concedit, convocatisque ad concilium praefectis sequitum venis tempus victoriae demonstrat. Fugere in provinciam Romanos Galliaque excedere, id sibi ad praesentum obtinendam libertatem satis esse, ad reliqui temporis pacem atque otum parum profici, maioribus enim coactis copiis reversuros neque finem bellandi facturos, proinde in agmene impeditos adoriandur. Si perites suis auxilium ferent, atque neo morent, iter facere non posse, si, et quod magis futurum confidat, relictis impedimentis suae saluti consulant, et usur rerum necessariarum et dignitatis spoliatum iri. Nam de quitibus hostium, qui nemo eorum progredi modo extra agmen audeat, et ipsos quidem non debere dubitare, et quo maiore faciant animo, copias se omnes procastris habiturum et terrori hostibus futurum. Conclamant equites sanctissimo iurirando confirmario partere, ne tecto recipiatur, ne ad liberos, ne ad parentes, ad uxorem adetum habeat, qui non bis per agmen hostium periquitarit. Probata re, atque omnibus iurirando ad actis postero die in tres partes distributo equitatu, duae seacies ab duobus lateribus ostendunt, una a primo agmene iter impedire coipit. Qua renuntiata, Caesar sum quoque equitatum tripartito divisum contra hostem ire iubit. Pugnatur una omnibus in partibus, consistit agmen, impedimenta intra legiones recipiuntur, si qua in parte nostri laborare aut gravius premiu edabantur, eo signa inferri Caesar aciemque constitui iubebat. Quaeres et hostis ad insequendum tardabat, et nostros spe auxilii confirmabat. Tandem Germani ab dextro lateris summum iugum nacti hostes loco depelunt. Fugientes susque ad flumen, vi Vercingetorix cum pedestribus copiis concederat, persequuntur cum pluresque interficiunt. Quare anem diversa, reliqui ne circum irenter verdi, se fugae mandant. Omnibus locis fit caedes. Tres nobilissimi aedui capti ad Caesarem perducuntur. Cotus, praefectus equitum, qui controversiam cum convicto Litovi proximis committis habuerat, et Cavirillus, qui post defectionem Litovici pedestribus copiis praefurat, et Epiredoris, quod duce ante adventum Caesaris aedui cum sequenis bello contenderant. Fugato omni equitatu Vercingetorix copias, ut pro castris collocaverat, reduxit protinusque Alesium, quod est operum mandubiorum, iter facere quaepit celeriterque impedimenta ex castris educi, et se subsequi iusit. Caesar impedimentis in proximum collem deductis, duabus legionibus praesidio relictis, secutus quantum diei tempus est passum, circiter tribus milibus hostium ex novissimo agmene interfectis, altero die relessim castra fecit. Perspecto urbis situ per terretisque hostibus, quod equitatu, qua maxime parte exercitus confidebant, erant pulsi, ad hortatus ad laborem milites circumvallare instituit. Ipsum erat operum Alesia in colle summo, admurum edito loco, ut nisi obsidione expugnari non posse videretur, cus collis radices duabus ex partibus flumina subluebant. Ante id operum planities circiter milia passum tria in longitudinem patebat. Reliquis ex omnibus partibus colles, mediocri interiectos spatio, pari altitudines fastigio operum cingebant. Sub muro, quae pars colles ad orientem solem spectabat, hunc omnem locum copiae golorum compleverant, fossamque et macerium sex in altitudinem pedum
praeduxerunt. Eius munitiones, quae ab Romanis instituebatur, circuitus 11 milia passum tenebat. Castra opportunis locis erant posita, ubique castella vigenti trea factum, cubus in castellis interdius stationes ponebantur, nequas subito eruptio fieret. Haec eram noctu excubitoribus ac firmis praesidiis tenebantur. Opere instituto fit equestre proelum in ea plenitie, quam intermissam colibus 3 milia passum in longitudinem patere supra demonstravimus. Sum maui ab uctrisque contendetur. Laborantibus nostris Caesar Germanos submittit, legionesque procastris constituit, nequas subito eruptio ab hostium peritatu fiat. Praesidio legionum addito nostris animus augetur, hostes in fugam coniactis, e ipsi multitudine impediunt, atque angustioribus portis relictis coaceruandur. Germani acrius usque ad munitiones sequuntur, fit magna caedis, non nulli relictis equis fossam transire, maceriam transcendere colondur. Paulum legiones Caesar quas pro vallo constituerat promoveri iubet. Non minus qui intra munitiones erant perturbantur Galli, veniri ad sequam festim existemantis et arma conclamant, non nulli per terret in operum erumpunt. Vercinget rix iubet portas Claudi, nec castra nudentur. Multis interfectis cum pluribus sequis captis Germanis esse recepiunt. Vercinget rix, priusquam munitiones ab Romanis perfeciantur, consilium capet omnem ab se equitatem noctu dimittere. Discedentibus mandat, ut suam quisque eorum civitatem hariet, omnesque qui per aetatem arma ferre posent ad bellum cogant. Sue nihlos merita proponet, ob testaturque ut suae salutis rationem habiant, nius se optime de communi libertate meritum in cruciatum hostibus dedant. Quod si in diligentioris fuerint, milio hominum delecta octoginta una secum interetura demonstrat. Ratione initas exigue dierum triginta habere frumentum, sed Paulo etiam longius tolerari posse parcendo. Is datis mandatis, qua opus erat intermissum, secunda vigilia silentio equitatum mittit. Frumentum omne ad se referri iubet, capitis poenum iis, qui non paruerint constituit. Pecus, quis magna erat copia mandubiis compulsa, veritum distribuit. Frumentum parce et paulatim metiri instituit. Copias omnis, quas pro opero collocavit, in operum recepit. His rationibus auxilia Gallia expectare, et bellum parat administrare. Quibus rebus cognitis experfugis et captivis, Caesar haec genere munitionis instituit. Fossam permigenti directis lateribus duxit, ut eius fossae solum tantundem pateret quantum summae fossae labradis darent. Reliquas omnes munitionis abea fossa peres quadringentos reduxit, id hoc consilio, quoniam tantum esset necessarius spatium complexus, nec facere totum corpus corona militum cingeretur, nedim previso aut noctu, ad munitiones hostium multituro alvolaret, aut interdiu tele nostros operi destinatos connicere possent. Hoc intermissus spatium duas fossas quindecim peris latas, eadem altitudine perduxit, quorum interiorem campestribus ac de missis locis aqua exfluene derivata complevit. Post ea sagram aqualum duodecim pedum extruxit. Huic loricum pinnasque adiegit, grandibus cervis eminentibus ad commissuras Pluteorum atque agris, quia scensum hostium tardarent, et turres toto opere circumdedit, quae peres octoginta inter sedis starent. Erat eorum tempore et materiari et frumentari et tantas munitiones fieri necesse, de minutis nostris copiis, quae longius ab castris progredibantur.
ac nonnumquam opera nostra Galli temptare atque eruptionem ex opero pluribus portis summa vi facere conabandur, quare ad haec grussus opera addendum Caesar putavit, quo minore numero militum munitiones defendi possent. Itaque truncis arborum, aut adminum firmis ramis, abscisis, atque horum delibratis, ac parea cutis cacuminibus perpetuae fossae quinos pedes altae ducebandur. Huc illis stipetes dimissi, et ab infimo revincti, ne revelli possent, ab ramis eminebant. Quini erant ordenes conjuncti inter se atque implicati, quo qui intraverant se ipsi acutissimis vallis induebunt, os cippos appellabant. Ante quos obliquis ordenibus in quincunquem dispositis, scrobes tres in altitudinem pedes foriabantur, aulatem angustiore ad infimum fastigium. Huc terretes stipetes feminis crassiturne, ab summo praeacuti et praeusti demettebantur, ita ut non amplius digitis quatuor ex terra eminerent, simul confirmandi et stabilindi causa singuli ab infimos solo pedes terra exculcabantur. Reliqua pars scrobes ad occultandas insidias sui minibus ac virgultis integebatur, huius generis octoni ordenes ducti ternos inter se pedes distabant. Id ex similiturne flores lilium appellabant. Ante haec taliae pedem longae ferris samis infixis tota in terram inforiabantur. Mediocribusque inter missis spatis omnibus locis deserebantur, quos stimulos nominabant. Is rebus perfectis regiones secutus, quam potuit aequissimas pro loci natura, quat vordicem milia passum complexus pares eiustem generis munitiones, diversas ab his contra exteriorem hostem perfecit, ut ne magna quidem multitudine, si ita acet eius discesu, munitionem praesidia circum fundi possunt, ac ne cum periculo ex castris egredi cogatur, dierum trigint a pabulum frumentumque habere omnes convectum iubet. Dum haec apud Alesiam gerundur, Galli concilio principum indicto non omnes eos qui arma ferre possunt, ut censuit vercingetrix, convocandos statuunt, sed certum numerum quique ex civitate imperandum, ne tanta multitudine confusa, nec moderari, nec discernere suos, nec frumentandi rationem habere possunt. Imperant aeduis, atque eorum clientibus, segus iavis, ambivaritis, alercis Branovicibus, Blanoviis, milia triginta quinque. Parem numerum Arvernis, adjunctis Eleutitis, Cadurcis, Gabilis, Valavis, qui sub imperio Arvernorum esse consuerunt. Sequenis Senonibus, Bertorigibus, Antonis, Rutenis, Carnutibus Deodena Milia, Belovacis decem, totidem Lemovicibus, octona Pictonibus et Turonis, et Parisis et Helvetis, Suessionibus Ambianis, Mediamatricis, Petrocoriis, Neruis, Morenis, Nitiobrigibus quina Milia, Aulercis Cenomenis totidem, Atrebatibus quatuor, Vadiocasis, Lexovis, et Aulercis Eburovicibus, Terna, Raracis et Bois bina. Triginta Milia, universis civitatibus, quae ocenem attingunt, quaeque eorum consuetudine armoricae appellandur, quo sunt in numero curiosoletis, redones, ambibari, calitis, ossismi, veneti, lemoices, veneli. Exis Belovacis suum numerum non compleverunt, quod se suo nomine atque arbitro cum Romanis bellum gesturos dicebant, neque quiusquam imperio ab temperaturos. Rogati tamen ab comio pro eus hospitio 2.000 miserunt. Huius opera comii, ut antea demonstravimus, fideli atque utili superioribus annis erat usus in Britannia Caesar, quibus ille pro meritis civitatem meus immunem esse iuserat, iura legesque rediderat, ad ipsi mornus attribuerat.
Tanta tamen universae Galliae consensio fuit libertatis vindicandae, et pristinae belli laudes recuperandae, ut neque beneficis, neque amicitiae memoria moverendur, omnesque et animo et opibus in id bellum incumberent. Quacti sequitum octo milibus, et peritum circeter ducentis quinquaginta, haec in aeduorum finibus recensebantur, numerusque inibatur, praefecti constituebantur. Comio atrebati, viridomaro et eperederi aeduis, vercassio elauno aeruerno, cum sobrino vercingeterigis, summa imperii tradetur. His delecti excivitatibus attribuuntur, quorum consilio bellum administraretur. Omnes alacres et fiduciae pleni ad elesiam proficiscuntur, neque erat omnium quisquam qui aspectum modo tantae multitudines susteneri posse arbitraretur, praesertim incipiti proelio, cum ex opero eruptione pugnaretur, foris tantae copiae equitatus peritatusque cernerentur. Ati, qui alesiae obserebantur praeterita die, qua auxilia suorum expectaverunt, consumto omni frumento, insci quid in aeduis gereretur, concilio coactum de exitus suarum fortunarum consultabant. Ac variis dictis sententis, quorum pars deditionem, pars dum vires superterent, eruptionem censebat, non praetere undo oratio critognati videtur, propter eus singularem et nefarium crudelitatem, hic summo in avernis ortus loco et magnae habitus auctoritatis. Nihil, inquit, deorum sententia dicturus sum, qui turpissimam servitutem deditionis nomine appellant, neque hos habendos civium loco, neque ad concilium adivendos censeo, cum his mihi res sit, qui eruptionem probant, quorum in concilio omnium vestrum consensu pristinae residere virtutis memoria videtur. Animi est istam molitiam, non virtus paulisper in opium ferre non posse, qui se ultra morti offerant facilius reperiuntur, quam qui dolorem patienter ferant. Atque ego hanc sententiam probarem, tantum apud me dignitas potest, si nullum praeterquam vitae nostrae acturum firi viderum. Sed in concilio capiendo omnem Gallium respiciamus, quam ad nostrum auxilium concitavimus. Quid hominum milibus octoginta uno loco interfectis, propinquis consanguinisque nostris animi in fore existamatis, si paenin ipsis cadaveribus proelio decertare cogentur? Nolite os vestro auxilio expoliare, qui vestrae salutis causa sum periculum neglexerunt, nec stultitia et meritate vestra aut animi ambicilitate omnem Gallium prosternere et perpetuae servitutis subicere. An, quodandiem non venerunt, deorum fide constantiaque dubitatis, quid ergo? Romanos in illis ulterioribus munitionibus animine causa cotirie exerceri putatis, si illorum nundis confirmari, non potestis omni aditu praesaepto, is utimini testibus propinquare eorum eduentum. Cuius rei timor exterret idim noctemque in opere versantur. Quid ergo mei consilii est? Facere, quod nostri maiores nec quaquam peribello cimbrorum titinumque fecerunt, qui in opera compulsi ac simili in opia subacti eorum corporibus, quae aetate et bellum inutiles videbantur vitam toleravirunt, neque se hostibus tradiderunt. Cuius reis si exemplum non haberemus, tamen libertatis causa instituit posteris prodi pulcherrimum judicarem. Namquid illis simile bello fuit, de populata Gallia Cimbrim ad nacqui lata calamitate finibus, quidem nostris aliquando excesserunt,
atque alios terras petierunt. Iuro, leges aegros, libertatem nobis reliquerunt. Romani verum, quid petunt aliunt ad quid volunt, nis invide auducti. Quos fama nobles potentesque bello cognoerunt. Ormen agris civitatibusque considere, atque his aetermen jungre servitotem, neque enem quam alia condicione bella gesserunt. Quod si ea, quae in longinquis nationibus gerunt ignoratus, respicte finitimam Galliam, quae in provinciam redactum, iuret legibus commutatis securibus subjecta perpetua premitur servitudem. Sententis dictis constituunt, uti qui valeturne ad aetate inutiles sint bello opero excedant, atque omnia prius experiantur, quam ad critognati sententiam descendant. Illo tamen potius utendum consilio, si res cogat atque auxilia morendur, quam aut deritionis aut pacis subiundum conditionem. Mandubi, qui eos opero receperant, cum liberis atque uxoribus exire coguntur. Hi, cum admonitiones Romanorum accessissant, flentes omnibus precibus orabant, ut se in servitotem receptos cibo iuarent, ad Caesar dispositis in vallo custoribus recepi prohibevat. Interea comius reliquique ducis, cum summa imperii permisserat, cum omnibus copiis ad Alesiam perveniunt, et colle exteriore occupato non longius 1000 passibus ab nostris munitionibus considunt. Postero die equitatu ex castris educto, omnem meam planetium, quam in longitudinem 3 passum patere demonstravimus, complent per estresque copias Paulum habeo loco abductas in locis superioribus constituunt. Erat ex opero Alesia despectus in campum, concurrunt is auxiliis visis, vet gratulatio intereos, atque omnium animi ad laetitium excitantur. Et aquae productis copiis ante operum considunt, et proximam fossam cratibus intigunt, atque agre explenseque, ad eruptionem atque omnes casus comparant. Caesar omni exercitu, ad utramque partem munitionem dispositu, ut si usus veniot, sum quisque locum teneat et noverit, equitatum ex castris educi, et proelium committi iubet. Erat ex omnibus castris, quae summum undique iugum tenebant despectus, atque omnes milites intenti pugnae proventum expectabant. Galli inter equites raros Sagittarios expeditosque levis armaturae interiegerant, qui suis cedentibus auxilio succurrerent, et nostrorum equitum impetus sustinerent. Ab his cum plures de improviso vulnerati prolio excedebant. Cum suos pugna superiores esse Galli confiderent, et nostros multiturne premi viderent, ex omnibus partibus et iqui munitionibus continebantur, et hiqui ad auxilium convenerant, clamore et ululatum suorum animos confirmabant. Quod in conspectu omnium res gerebatur, naque recte ac turpiter factum celari poterat, utrosque at laudes cupiditas et timor ignominiae ad virtutem excitabant. Cum a meridie prope ad soles aucasum dubia victoria pugnaretur, Germani une in parte confertis turmis in hostes impetum fecerunt eosque propulerunt. Quibus in fugum conjectis Sagittarii circumventi interfectique sunt. Etem ex reliquis partibus nostri cedentes, usque ad castre insecuti sui collegendi facultatem non dederunt. Ad I, qui ab Alesia proceserant, maesti prope victoria desperata se in opidum receperunt. Uno die intermisso, Galli atque hoc spatium magnocratium, scalarum, harpagonum, numero effecto, media nocte silentio ex castris egressi, ad campestres munitionis accedunt. Subito clamore sublato,
qua significatione qui in opere obsidebantur de suo advento cognoscere possent, crates proicere, fundis, sagittis, laperibus nostros de vallo proturbare, reliquaque quae repugnationem pertinent parent administrare. Eodem tempore clamore auxaudito, dat tuba signum suis vercingetrix atque ex opero educet. Nostri, ut superioribus diebus, ut quique erat locus attributus, ad munitionis accedunt. Fundis librilibus suribusque, quas in opere dispossurant, ac landibus gallus proterrant. Prospectu tenebris ademptum multa utrimque vulnera ecepiuntur, cum plura tormentis tela conegiuntur. At Marcus Antonius et Gaius Trebonius legati, cubus sae partis sed defendendum obvenerant, qua ex parte nostros premient elixerant, is auxilio ex ulterioribus castellis deductos submittebant. Dum longius ab munitione haberant Galli, plus multitudine telorum proficiebant, poste aquam propius successerunt, aut se stimulis inopinantes induebant, aut in scrobis delati transfuriabantur, aut ex valo acturibus traiecti pillis moralibus interibant. Multis undique vulneribus acceptis, nulla munitione perrupta, cum lux appeteret. Verti ne ablatere aperto, ex superioribus castris eruptione, circumvenerendur, se ad suos reciperunt. At interioris, dum ea quae vercinget rigi ad eruptionem praeparata erant proferunt, prioris fossas explent, diutius in his rebus administrandis morati prius suos discessisse cognoverunt, quam munitionibus appropinquarent. Ita reinfecta in operum reverterunt. Bis magno cum de tremento repulsi Galli, quid agant consulunt, locorum peritos adhibent, exi superiorem castrorum situs munitionesque cognoscunt, erat a septentrionibus collis, quem propter magnitudinem circuitus opere circum plecti non poturant nostri, necessario paene iniquo loco et leneter declivi castre fecerunt. Haec Gaius Antistius Reginus, et Gaius Caninius Rebellus legati, cum duabus legionibus obtenebant. Cognetis per exploratores regionibus duces hostium sexaginta milia ex omni numero delegunt, eorum civitatem quae maximum virtutis opinionem habebant. Quid quoque pacto agi placiat, occulte inter se constituunt. Ad eundi tempus definiunt, cum meridies esse videatur. Is copis vercassi vellaunum arruernum, unum ex quartvar ducibus, propincum mercinget rigis praeficiunt. Ille ex castris prima vigilia egressus, prope confectus sub lucem etendri, post montem se cultavit meditesque ex nocturno labores esse reficere iusit. Cum iam meridies propinquare videretur, varia castra quae supra demonstravimus contendit. Eodemque tempore equitatus ad campestris munitiones accedere, et reliquae copiae pro castris sese ostendere coiperunt. Vercinget rix ex arce Alesiae suos conspicatus ex opero egredetur. Crates, Longurios, Musculos, falces reliquaque quae eruptiones causa paraurat provert. Pugnatur uno tempore omnibus locis, atque omnia temptantur, quae minime visa pars firmes, huc concurritur. Romanorum manus tantis munitionibus distenetur, nec facile pluribus locis occurret. Multum ad terrendos nostros valet clamor, qui post tergum pugnantibus extitit, quod sum periculum in aliena videns salute constare. Omnia enim plerumque quae absunt vehementius hominum mentes perturbant. Caesar idonium locum noctus quid quaque ex parte geratur cognoscit, laborantibus submittit. Utrisque ad animum occurrit, unum esse illid tempus, quam maxime contendi conveniat. Galli, nisi perfregerent munitionis, de omnis salute disperant. Romani, si rem obtinuerint,
finem laborem omnium expectant. Maxime et superiores munitiones laboratur, quo vercassio launum missum demonstravimus. Iniquum loci ad declivitatem fastigium magnum habet momentum. Alii teleconiciunt, alii te studene facta subiunt, de fatigatis in vicum integris succedunt. Ager ab universis in munitionem conjectus, et escensum dat Gallis, et equae in terra occultaverant Romani contigit, nec iam arma nostris nequires suppetunt. Is rebus cognitis, Caesar labienum, cum cohortibus sex subsidio laborantibus mittit, imperat, si sustenere non posset, deductis cohortibus eruptione pugnaret, et nissi ne cassareo ne faciat. Ipse adet reliquos cohortatur ne laboris succumbant, omnium superiorum dimicationem fructum eo die atque hora docet consistere. Interiores desperatis campestribus locis, propter magnitudinem munitionem loca praerupta, ex escensu temptant. Huc eaquae paraverunt conferunt. Multiturne telorum ex turribus propugnantes deturbant. Agre et cratibus fossas explent. Falcibus valum ac loricam rescendunt. Mittit primo brutum adolescentem cum cohortibus Caesar, post cum aliis Gaium Fabium legatum, post remo ipse, cum vehementius pugnaretur, integro subsidio adducit. Restituto prolio acropulsis hostibus, eo, quo labienum miserat contendit. Cohortes quatuor ex proximo castello deducit, equitum partem sequi, partem circumire exteriores munitiones, et ab tergo hostes adoriri iubet. Labienus, post quam neque ageres, neque fossae vim hostium sustenere poterant, coactis undicum cohortibus, quas ex proximis praesidiis deductas forse obtulit, Caesarem prenuntios facit certiorem, quid faciendum existemet. Accelerat Caesar, ut proelio intersit. Eius aduentu ex colore vestitus cognatum, quo insigni in proelis uti consuerat, turmisque equitum et cohortibus visis, quas se sequi userat, ut de loci superioribus haec declivia et evexa cernebantur, hostes proelium committunt. Utrimque clamore sublato excipit rursus ex vallo atque omnibus munitionibus clamor. Nostri emissis pilis gladiis rem gerunt. Repente post tergum equitatus cernetur, cohortes aliae appropinquant. Hostes terge vertunt, fugientibus equite soccurrunt, fit magna caedis. Sedulius, dux et princeps Lemovicum occidetur. Vercassi vellaunus arvernus vivus in fuga comprehendetur. Signa militaria septuaginta quatuor ad Caesarem referuntur. Pauci ex tanto numerus e incolemes in castere recipiunt. Conspicati ex opero caedem et fugam suorum desperata salute copias ammunitionibus reducunt. Fit Protonus hac rei audita ex castris Gallorum fuga. Quod nisi crebris subsidiis ac totius diein labor milites essent defessi, omnes hostium copiae deleri potuissent. De media nocte, missus equitatus novissimum magmen consequitur. Magnus numerus capitur atque interficitur. Reliqui ex fuga in civitates discedunt. Post rodie, Vercingetrix concilio convocato id bellum se suscepisse non suarum necessitatium, sed communes libertatis causa demonstrat, et quorum sit fortunae querendum, ad utramque rem se illis offerre, siu morte sua Romanis satisfacere, siu vivum tradere velent. Mittuntur de his rebus ad Caesarem legati, iubet arma tradi, principes produci. Ipse in munitione pro castris considit. Eo duces producuntur, Vercingetrix dedetur, arma proeciuntur. Reservatis aedivis atque arvernis, si per eos civitatis recuperare posset.
ex reliquis captivis toto exercitui capita singula praedae nomine distribuit. Is rebus confectis in aeduos proficiscetur, civitatem recipit. Eo legati ab Aeruernis missi quae imperaret se facturos policentur, imperat magnum numerum obsidum, legiones in hiberna mittit, captivorum circeter vigenti miliae duis Aeruernisque redit, tetum labienum duabus cum legionibus et equitatu in sequanos proficisci iubet, vic Marcum Sempronium Rutulum attribuit. Gaium Fabium legatum ad Lucium Minucium Basulum cum legionibus duabus in remis collocat, nequam abvenitimis Belovacis calamitatem ecipiant. Gaium Antistium Reginum in ambivaretos, tetum Sextium in Biturigis, Gaium Caninium Rebulum in Rutenos, cum singulis legionibus mittit. Quintum Tullium Ciceronem et Publium Sulpicium Cabilloni et Matiscone, in aeduis ad aredim rei frumentariae causa collocat. Ipse bibracte hier mare constituit. Is litteris cognitis Romae dierum vigenti supplicatio reditur.